Balayu ku lang San Fernando mu ating parol, ne. Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ka-69 na ini kareng kekatamung Tegalugan, ne. Karakal da na, ne. Mekadaul la tayung ing misan ating mipabanya o mipapasibayuan kareng amanung areni, ne. Ikayu nang balang manupaya. Pag-umpisan ku ne. Ing mumuna, bihira. Ing bihira, Tagalog ya. Ing mas manayun a Kapampangan, malagad, ne? Tutuki, magkasya. Ing magkasya, Tegalugan ya ini, mipagyu ing Kapampangan. Manggigil. Ing manggigil, Tegalugan ya, ing Kapampangan na migagaligit, o kaya manggaligit, ne? Ayasahan. Ing ayasahan, Tagalog ya. Apanaligan ya ing Kapampangan, ne? Ing tutuki, ipahayag. Ing ipahayag, Tagalog ya. Ing Kapampangan na ipasyag, ne? Deta na pamu, mikit tang pasibayu keng tutuking Tegalugan, ka-70 ne kanita. Kalupa na ning pane ku sasabian, pagmaragul taya ing kekatamung amanu, luguran taya ing Kapampangan, pagmasabalan taya, e taya pikarine. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, Kapampanganan tala, e tala panagalugan, ne. Saka itamu, patse Kapampangan la ring kasabi tamu, mipangapampangan tamu, e tamu mipanagalug, manong ita. Ne? O sige, ngana pa kin, dakal a salamat, luid tamu ngan.